que ver si lo repite cuando lo hace real. Esa es la cosa, lo más difícil. Uno en el rifle es un tirador profesional. No, pero cuando ves la funda del escenario te das cuenta que no. ¿Saca el seguro o le pone el seguro? Se los pone y lo va a sacar cuando es. Atención, mira cómo tira. Puso bien. Se ve la bala. ¡Vamos, carajo! Como le digo ahí, Un profesional, un profesional. 8-11.